Unnuk manna pulaartukka tassaapput inuit pinnguaataannik Arctic Sportsimut aammalu Dene Gamesimut tunngasunik piviusulersaarusiaminnik takutitseqqaartussanngungajalersut Ditte G. Heilmann aamma Peter Jensen tamassa. Qujan. Qujan. Qanoq ippisi? Ajorpiaq. Soorlu palasi. Ja, tassa ilissi piviusulersaarusiarsi marsip arfernganni Katuami qaaqqusanik takuteqqaarneqartussaavoq. Pissanganaq. Assut. Tassa aamma taassuma saniatigut Arctic Winter Gamesip Yukonimi Canadami marsip arfineq-aappaaniit marsip 15-iat ilanngullugu ingerlanneqartussaq sammissavarput. Peqataasussanik sungiusaasunillu oqaloqateqarumaarpugut. Ditte aamma tassa illit Dene Gamesertartut holdlederitut peqataasussaavutit. Qilanaarpit? Assut. Ilaquttagut Arctic Sportsimi Dene Gamesimi ilaquttagut takoqqinnassaaq qilanaarnaq. Taamaassaaq. Tassa aallartivitsinnata filmiliassinnit taava piviusulersaarusiassinnit tigulaakkamik takusaqaqqaalaassaagut. Timersortalerama ilikkarpara. Soorlu uanga inuunerinikuusara tassaniiginnissanngilanga. Uanga taannaanngilanga. Arctic Sportsimi ilaasalerama aatsaat iluamik ammariartulerlugu. Arctic Sportsimi aatsaat nammiunammineq. Nuannernerpaarpaa misiginikuusara immaqa weekend siulleq. Nunap Issittormiut tamatta taalluta immitsinnut ilisarisimalerpugut. Takutitsilluarnerpaat sukataarluarnerunerpaanikut kisimi nunarput pillugu angalasarput. Alutornaq, tassa Peterip killugaa takuarput. Attortinnarpoq assut takullugu. Qiiaamernarlunilu. Tassa filmiliassinni taanna tunngavoq una Arctic Sports aamma Dene Gamesi qulequtsernikuusarsi tassa 85 minutsit sivisussuseqarpoq taanna tassami tigulaakkatsinneersoq filmiliaq. Una piviusulersaarusiarivarsi timersuutit taakku pillugit paasissutissiissutaavoq aammalu ullutsinni inuiaqatigiinni timersuutit qanoq pingaaruteqartiginera aamma ersersinneqarluni tassani. Immaqa imarisaa naatsumik arlaannik oqaluttuarilaarsinnaavaa? Imarivaa ukua timersuutit assigiinngitsut 18-it ilisaritinnissaat. Taavalu immaqa ilitsersuutaannaanani kisianni oqaluttuarpalaarluni qanoq ililluni timersuut taanna pinngoriartorsimanersoq. Taavalu ukua inuit peqataasut ataasiakkaat inuunerminni qanoq allanngoriarsimanerat una timersuut iluaqutigalugu tassani aamma ersersinniarneqarpoq. Aallaqqaataata missaani ukua sungiusarnerit sammivagut aamma inuit peqataasut ilisaritilaarlugit taamaalilluta. Taava ingerlanerani pikkunarsiartorlugu naggataatigut Arctic Winter Gamesimi pisut immiussigatta taamani Albertami Canadami pikkunalaavissumik taakkua saqqummerumaarput. Kingusinnerusukkut. Tassami, tassani. Filmi ingerlanerani. Ditte, tassa illit 40-nik ukioqarlutit unammeqataasalerputit. Assiliisartuagavillu aamma assiliisarlutit. Filmiliulerassilu unammisarunnaarallarputit. Taamaakkaluartoq tassa Dene Gamesimi uani holdlederitut peqataasarputit. Timersuutit taakkua filmiliarerusulernerat qanoq oqaluttuassartaqarpa? Imaakkami una unammisartuullungalu peqatigiiffitsinni Inuit Dene Games Nuummi siulersuisuni siulittaasuugallarama qaaqqusaagatta Kangerlussuarmut Arctic Sport Greenlandi peqatigalugu ataatsimeersuarneq illoqarfinni, nunaqqafinni allani peqatigiiffiit peqatigalugit. Taava eqimattakkuutaarluta eqqartoratsigu, qanoq timersuuterput siammartersinnaaneripput. Allatulaa eqqarsarluta TikTokkikkuussava, sukkuussava, qanoq isilluta. Taava eqqarsarama ukioq taanna namminersortunngortussanngorlunga. Dokumentariliassannik siullerpaaq misilittagaqarfiginnginnakku dokumentariliorneq, piviusulersaarusiorneq. Tassani angerlarsimaffeqanngitsuuneq sammisussaagakku, taava eqqarsarlunga ataatsimeersuarnitsinni. Soormimi dokumentariliariutsigu inuit eqqillit pinnguaataat ilisimaneqarnerulerniassasoralugu. Taava qujanartumik akornaqarami. Qaa, taamaaliorniarta. Tassa taamatut aallartippoq. Taava Piitarlu isumaqatigeereernikuulluta suleqatiginiarluta, angerlarsimaffeqanngitsuuneq pillugu piviusulersaarusiaq sianerfigivara. Piitaq, Arctic Sport pillugu aamma dokumentariliooqataarusuppit? Taava, ja. Misilinnikuunngisaannarlugu ataatsikkut marluk ingerlappagut. Ja. Taamani sianerfigigammanga aperalunga, Arctic Sport, uanga Arctic Sport sunaagami tassami. Uanga ilisimasaqarfigivallaannginnakku siornatigut Arctic Winter Gameseqaraangat Canadarmiut ima qanoq unammeriaasia takusarnikuuakka kisianni maani ingerlanneqartoq iluamik ilisimasaqarfigivallaannginnakku. Taava angerama ima nalugaluarlugu suna qanorpiaq suliarineqassanersoq kisianni aamma inuussutissarsiutigeriarakku soorunami aamma pilerinartillugu suliarissallugu angerakku. Misigisaqalaavippugut. Misileerusulinngilatit? Inuusuttuaraagallarama timersortartorujussuunikuuvunga, arpattorujussuullunga, Shotokan karate, taekwondo, tamakku ingerlattarnikuuakka. Kisianni naluara massakkut piffissaqarfiginerlugu, nuannerunaraluarpoq. Tittalu ataasiarluta misililaartukuuarput. Aap. Pakassummilluta. Aap. Tassa timersuut, timersortarfinni aamma sungiusarnerni inuusuttunili aamma timersortartuni nunatsinni nittarsaassisuniippoq. Tassuugu timersortartut sungiusaasullu ilaat tassa Ikerasammiittoq. Ikerasammut attaveqarfigissavagut. Maanna Ikerasammut attaveqarpugut, tassaniippullu Arctic Sportsimi sungiusaasoq Qasiaq Lange aamma timersortartoq Randi Sigurdsen. Haluukkut. Hallo. Hej. Qanoq ippisi? Ajunngilagut. Ajunngilagut. Qujanarmi. Tassa ilissi Tittakkut Piitallu filmiliaanni peqataavusi. Qanoq ippa peqataalluni? Nuanneq. Eqqaamavara taamani Nuummi apersortittaaratta taavalu unammisarnerni filmiliortaartut. Takunissaa qilanaarnarsimassaaq. Illit. Ja. Tassa Arctic Winter Gameseriangajalerpusi, Arctic Sportsertartuuniaraanni timikkut tarnikkullu qanoq ittuusariaqarpa? Immaqa timikkut soorlu nukittusariaqarpoq imminullu taava oqingilluni. Taava teknikki nalunagit. Tamakkua immaqa imaattornerusut. Tassa unammisartuuniaraanni immaqa meeraanermi taavalu ullut tamaasa sungiusarnerit tamakku. Aap. Tassa Arctic Winter Gameseriarnissarsi qallivoq. Qanoq piareersarpisi? Uanga sungiusartaarpunga. Taavalu imminut træneriortaarlunga. Eqqarsartaatsikkullu aamma tassa piareersariarpunga. Taanna annertunerpaartarivaa immaqa. Aap. Peqataalernersimi qanoq ilissinnut isumaqarpa? Uanga Arctic Sport sisimiusaasutut aatsaat peqataalerpunga Arctic Winter Gamesimi. Kisianni Arctic Winter Gamesereernikuuvugut siornatigut. Taava kisianni pissanganarpoq erininarpoq aamma. Randi aamma illit qilanaarsimassaatit. Assut qilanaarpunga. Pingajussaalereeraluarlunga kisianni assut tassaniippoq qilanaarneq tamakku. Nuannertarnermut Arctic Winter Gameserluni nuannertarnermut. Aamma naggueqatitsinni immaqa kammattaartortarsimassuutit. Assut nalunngisaqartorujuuvoq Arctic Winter Gamesimut. Aamma ilisarisimalernikuuakka. Aa. Nunarput taamatut nittarsaakkaangakku qanoq misigisarpit? Assut pilluartarpunga, nuannaartarpunga aamma Kalaallit Nunaanni nittarsaraangakku. Soorlu angusaqarsimagaangama tassa aamma nuannaarutigisarpara kalaaliunertut. Aa, tassa massakkut tassa Ikerasammiippusi, qanoq timersortarfeqarpisi imaluunniit sumi sungiusartarpisi? Atuarfimmi. Atuarfimmi sungiusartarpugut taanna periarfissaq atuarivarput. Atuakkat akornanni. Inissakittuaraarput kisianni ajornarpoq. Sungiunnikuuarput aamma tassami. Aa. Ajoraluartut taamaattussaannartut isigilernikuuarput. Piffissaq atornartarpoq soorlu piareersarnermi, aallartilernermi, naammassinermilu. Aa. Qasiaq Randilu, qujan apersorsinnaagassi, sungiusarluarisi iluatsitsilluarisilu. Qujanaq. Qujanaq. Qanoq ippa takulaarlugit? Alianaaqaat. Alianaapput. Aa. Soorlu allilaarsimasut ila. Ja. Aa, peruallalaarsimasut. Pissanganaq aamma qanoq angusaqarumaarnersut. Ja. Ja. Unami filmiliassinni timersortartut peqataarusussusaat. Qanoq ippa? Tassa naluara aperinngilagulluunniit peqataarusunnersut imatut timersornerata nalaani immiukkatsigit. Kisianni qujanaqaaq apersorneqarumagamik tassa imaallaat oqaluttuartilaarpagut aamma. Amerlangaatsiarput oqaluttuartut. Apersornerat takisoorujussuuvoq piiarnikuuagut amerlasoorujussuit aamma oqaluinnartussaanngimmata. Taava oqaluttuarnerup nalaani aamma assit ingerlaartut takusarpagut imatut oqaluttoorujussuuvoq isigivallaassannginnatsigit. Taamaalilluni soqutiginarsarlugu aamma assinik iliorpugut. Torrak. Aamma amerlanerit nalunngereeraminnga peqatigiiffinnilu nunatsinnilu unammersuarnermut unammiartoraangatta. Aamma ilaqutariiugatta, taamatut taasalernikuuvoq. Aa, inuit pinnguaat taanna ilaqutara. Aa. Taava ittoorpasinngillat imatut. Toqqissisimarpasippoq. Aa. Unami filmiliarsi, tassa filmiliassi, piviusulersaarusiassi, qanoq tiguneqarnissaa neriuutigaasiuk? Tassa soorlu oqareersunga aallartikkama ilisimasaqarfigivallaanngilara taamatut timersortartoqartoq Kalaallit Nunaanni. Tusalaarnikuugaluarpara. Aamma ilimanarpoq inuppassuaqassasoq ilisimanngikkaat taamatut timersoriaaseq ingerlanneqartoq maani nunatsinni. Aamma siaruarsimasorujorujussuanngornikuuvoq massakkut illoqarfinni tamangajanni. Nunaqarfinnilu. Kisianni neriuutigaarput aamma filmi siunertarigamiuk suli soqutigineqarnerulernissaa. Taamaattumik una filmi neriuppugut tigulluarneqassasoq aamma ilikkarneqassasoq nuannaarutigineqarluni, tulluusimaarutigineqarluni maani Kalaallit Nunatsinni aamma timersuuteqaratta uagut nammineq pigisatsinnik. Nunarsuarmi aamma nittarsaaneqarsinnaasoq. Isumaqataavit? Ja. Unami suleqatigiinnissinni suleqatigiinnersoq eqqarsaatigalugu suut puigunaannerpaappat? Eqqaasinnaavara uanga Alberta North tikikkatsigu Arctic Winter Games 2023. Assaat pikkunaq, 2018-imi holdlederiunikuuvunga Dene Gamesimi Arctic Winter Gameseriarluta, Northwest Territoriesimut. Taava uani 2023-mi holdlederiunanga filmilioriartorluta, eqqillit indianerit naapippagut, Alaskarmiut, taavalu aamma Canadarmiut inuit. Pikkunarsuataarpoq taavalu aamma issittorujorujorujorujussuulluni. Taamaammat tupinngilara Arctic Winter Games 2016-imi assiliisuullunga tikeqarmata ilai naatsuinnarnik atorlutik shortsiinnaallutik tikeqartut. Taamalu manna issi. Paasisinnaanngorlugit shortsiinnaasut maanga tikimmata, Alberta Northimi misigiunarparput immaqa minus 44. Kakkaak. Aa, tamatumunnga. Ja. Uanga pikkunarnerpaatippara, tikikkatsigit, immaqa timersortarfiit iluanni timersortarfipparparparpassuit assigiinngitsut tupinnartorujorujussuuvoq. Taanna 2023 Arctic Winter Games feqarfeqartoq uuliaasiorfiugami. Taava isertitaninngaanniit tassanngaanniit uuliaasiorfinni ima sanatitaat. Ishockeyertarfiit, naluttarfiit, inuinnarnut, taava naluttarfiit unamminernut, arsartarfiit, sorparparparparpassuit imaat. Takugussiuk immaqa malunnalaarumaarput, tamaat takutinngikkaluarparput. Aamma nuannersorujussuuvoq soorlu unnukkut illoqarfimmi neriartoraangatta, aperitittaratta: Aa, ilissiuna taanna timmisartorsuarmi Aappaluttumik ilaasusi? Aa, ja. Pikkusussuarsimasoq aatsaannguaq tassani taama timmisartumik angitigisumik mittoqarmat. Aamma tulluusimaarutigisorujussuuarput, oqartarmata kalaallinngooq kisimiillutik namminneq timmisartuutertik atorlugu tikikkamik. Aappaluttorsuarmik. Nuannarisorujussuuaat. Tikilluaqqusaanerput aamma. Mittarfimmi tikilluta inupparparparpassuit nipilersorlutik, qitillutik tikilluaqqusisut. Taamani anillakkamut susoqartoq kikkunuku tikilluaqqusineq, sunaaffa uagut tikilluaqqusineq. Nuann'. Imaallaat aamma misigivarsi. Tassuugu uterfigeqqikkumaarpassi. Tassuugu oqaloqateqartussaagatta tassa Dene Gamesertartoq Minik Møller Platou attaveqarfigissavarput. Maanna Nalunamut Nanortallip pigisaanut attaveqarpugut. Tassaniipporlu Dene Gamesertartoq Arctic Winter Gamesimullu peqataasussaq Minik Møller Platou. Haluu Minik. Haluu. Qanoq ippit? Ajunngilanga, ilissilu? Ja. Tassa siullermik Dittakkut Piitallu piviusulersaarutaanni peqataanerit sammilaariarutsigu. Peqataalluni qanoq ippa? Pissarsiaqarnarpoq, nuanneqaaq. Arctic Winter Gameseriangajalerpusi. Qanoq piareersarpit? Sulereernerup kingorna sapinngisamik sungiusarneq ingerlappara, timip oqimaassusaanik sungiusarneq. Taavalu uku nukkassaat oqilaaraluarput kisianni sanneqqatitsisarput. Ulloq allortarlugu sapinngisamik sungiusarnerusarpunga. Suleqatitit, tassa Nalunami sulivutit kuultisiorfimmi. Suleqatitit taava sungiusaqatigisarpigit? Kisimiinnerusarpunga, kajumissaartaraluarakkit, aamma qasulluta soraartaratta. Aa. Tassa Arctic Winter Gameserialipputit, suut qilanaarinerpaavigit? Tamarmik, unammissutit tamarmik, taavalu kulturi alla, taavalu unammiartoqatigisarnikuusat, naggueqatigut, Alaska Yukonikkullu, Nunavut, Nunavik taakku. Unammissutinik eqitaq qilanaarinerpaasarpara taavalu Pan Games orpissuarlu. Sooruna taakkua? Nuannertarnermut taavalu eqitaamik pissanganartuaannarpoq soorunami aamma tamarmi pissanganarpoq. Kisianni eqitaq pissangagiuaannarnikuuara. Sooruna? Immaqa guld medalje paarilissaanut qulakkeerusuttarakku. Aap. Tassa angusarissaarluartarsimavutit taamaammat aamma immaqa pissanganartarsimassaaq illiulluni qanoq inerneqassamaarnersut. Aap. Ja. Kisianni aamma qiterlik pissangagilaarsinnaavara kingullermik unammiaratta ajoquseqqanikuugama massakkut ajoquseqqananga misileqqittussanngorakku. Naggueqatitsinnimmi una naapitsisarnersi soorlu Tittakku Piitallu eqqaalaarpaat aamma pissarsinartartorujussuaq inuttut. Illit tamanna qanoq pissarsiaqaatigisarpiuk? Uku avitseqatigiittaratta inooriaasianni apersukujuttarakkit qanoq innersut. Taavalu qanoq sungiusartarnersut, sulerisarnersullu ulluinnarni. Taakku qilanaarnarput aasiit. Nutaaqartuaannarami. Naggasiutigalugu Minik, isiginnaartunut timersuutissinnik soqutiginnittunut qanoq kajumissaarerusuppit? Aallartinniaritsi. Nuanneqaaq naggueqatigut takusarlugit taavalu ilikkarlugit kammattaajartorluni imminut anguniagassilaartarluni. Aamma inuttut siuariaataasarami. Aap. Minik, iluatsitsilluarniarna, qujanarlu attaveqarfigisinnaagatsigit suligaluartutit Arctic Winter Gamesilerussilu aamma ajunnginnerpaamik kissaappatsigit. Qujanaq ilissilu sulilluarisi. Qujanaq. Minik Pajuk, takullugu qanippa? Alianaaqqaarneq aasiit. Aap. Nukissuaq. Aa, tassa takusinnaavara nukittorpaseqisoq. Qanormita ila angusaqassaqaaq. Suu. Ima, massakkumut Arctic Winter Gamesimi, Dene Gamesimi angutit orpissuarmi kuultinnallattaapput kingulliit qassit. Taava Minik eqitami pujassakkami, ja, aamma kuulteqarpoq. Torrak. Piviusulersaarusiassinni aamma misigissutsit assigiinngitsut initusarsimassapput. Ajugaanerit, maani ajorsarnerit, nukkiornerit allallu. Qanoq ippa tamakkua filmiliaralugit? Tassa takussavarput, soorunami nuannersorpassuit takussavagut, inuit nuannaartut qiimasut, aamma ataaseq qiasoq aamma misigissavarput ataaserlu aamma ajutoortoq. Taakku takujumaarpasi immaqa Tittap oqaluttuarinerusinnaavaa qanoq misigisimanarnersoq. Pikkunarpoq filmiliornitsinni, nunatsinni unammersuarnerni marlunni filmilioriarpugut Ilulissani, taavalu maani Nuummi nunatsinni unammersuarmata. Ullaamiut unnukkumut sapaatip akunnera. Taava Arctic Winter Gamesimi Alberta North, Fort McMurray-imilluta. Aamma tassani aamma ullaamiut unnukkumut aamma filmiliarivagut. Qujanartumik Arctic Sportsikkut Dene Gamesikkut sanilereqqissaaramik timersortarferujussuarmik tassani. Taava ikaappallaannartarluta filmiliaralugit pissanganarami tamarmik. Taava killoreermagit, imaluunniit killuliivimmagit Piitap. Assut uanga attortillunga, tulluusimaarnerup piani aamma killitsillunga qanoq tulluusimaarnaq kalaaliulluni. Taanna misigissuseq misigaara. Soorlu Naa nuann. Uagut pajuit sapinngilagut. Aamma uani timersuup anersaarigamiuk, ataqatigiinneq taavalu ataqqinninneq ikioqatigiinnerlu taakku initoorujussuupput soorlu takusinnaasarpagut soorlu unammigaangamik, unammeqatigiikkaluarlutik imminut ikiortut. Soorlu Arctic Winter Gamesimi takusinnaasarpagut Alaskamiut, Nunavimmiut, Nunavummiut, kalaallillu imminut ikioqatigiittut soorlu pississimappata, taava uniorsimappagut, taava ilaasa ornittarpaat siunnersorlugu, sangulaalaaruit timi atornerulaarukku soorlu teknikki eqqaasilaarlugit. Aammami ilai dommerit aamma ikiuisinnaasarput. Soorlu timersuutinik allanik taanna takuneqarneq ajorpoq. Ikioqatigiinneq ersittorujussuuvoq ataqqeqatigiinneq, taavalu aamma ataqatigiinneq. Aamma taamatuttaaq nunatsinni unammersuarnermi aamma taanna takussaasarpoq illoqarfimmiut allat imminut ikioqatigiittut. Uani akerariinneq ajoratta. Unammeqateqartarpugut immitsinnut unammisarluta. Soorlu takussaasarpoq aamma timersuutinik allanik ajorsarnerluttut, ajugaanerluttut. Uani sapinngisamik tassami. Taamaammat ajorpoq. Qanoq ajorsarutta, ajugaagutta eqittarpagut unammisagut, eqittarpagut tassami. Assammillugit eqillugillu. Tapersersoqatigiilluarlutik. Ilaa aamma illalaarlutik tassa ajorsartarput. Qitutsiliivillutik. Filmimi aamma takuneqarsinnaassavat. Tassa piviusulersaarusiarsi una 85 minutsinik sivisussuseqarpoq. Nanginneqarumaarpa? Asuki naluarput. Tassa takuteqqaartussaavarput tallimanngorneq marsip arfernganni Katuami nalunaaqutaq arfineq-marlunut. Illit oqaraluarputit qaaqqusanut. Kisianni kikkut tamarmik filmeriarsinnaapput. Taamaallaat una takuteqqaarneqarnerani uagut qaaqqusigatta inuppaalunnik amerlalaarput aamma timersortartut arlaqarnermik. Taava billetsit sinneri, inissat sinnera, inuinnarnut filmeriarusuttunut takannarujussuaq. Tallimanngorpat. Tassa taanna paatsuulaarsimavara, utoqqatserpunga kisianni Nuummiikkaanni tassa piumasunut taanna filmiliarsi, piviusulersaarusiarsi alakkarneqarsinnaavoq. Eqqaalaarsinnaavara aamma nunatsinni unammersuaalerpata Sisimiuni inuit pinnguaataanni. Aamma timersortartut 250 missaaniusut Taseralimmut qaaqqusaapput takunissaa filmi. Taava taassuma kingorna paasiumaarparput, sulissutigivarput soorlu Ilulissani Qaqortumi tassami nunatsinni takutinnissaa arlaatigut. Taavalu aamma nunarsuarmi filmfestivalini arlaanni takutinnissaa aamma neriuutigivarput. Sivisusinnaavoq. Imaassinnaavoq soorlu Katuami kingusinnerusukkut aallakaatinneqaqattaarsinnaasoq. Siulliuppagut massakkut sponsoritsinnut qujarusulluta taavalu peqataasunut. Taava taakkua ilaqutaat ikinngutaat aamma isiginnaariarsinnaapput akiliillutik. Qaaqqusanik amerlanerujussuaq qaaqqorusukkaluarpakka kisianni killeqaramik qaaqqusinnaasagut. Paasinarpoq. Ja. Tassa naggasiissaagut. Taamaasilluta tassa piviusulersaarusioq Qammersut Arctic Winter Gamesertussallu oqaloqatiginerat naammassinialissavarput. Naggasiutigalugu Titta Piitarlu, immaqa Tittaaneruvoq. Titta timersortareeriarmat arlaatigut isiginnaartut timersuutinik tassunga taakkununnga soqutiginnittut qanoq kajumissaarusuppisigit? Mini aamma eqqaareerpaa aallartinniaritsi. Kikkulluunniit peqataasinnaapput. Meeraappat, inuusuttuuppat, inersimasuuppat, utoqqasaajuppat, utoqqaarpat kikkulluunniit tikilluaqqusaapput. Aamma soorlu uanga nerinnakkaluarlunga aallartippunga taava pissinneq ajoraluarlunga kisianni nukersornerit sammineruakka taamani unammisarallarama. Allaat aanaajusut 50 sinnerlugit ukiullit aamma aallartittarput. Una maluginiarpara assut amerlinikuupput unammisartut massakkut. siullermik ikittuararsuusarsimapput nunatsinni unammersuaraangata. Taava massakkut 250 unammialerput Sisimiunut. Kakkaak. Nuannertorujussuuvoq. Kikkulluunniit tikilluaqqusaasarput. Piumassuseqaraanni soqutiginnikkaanni tassa. Maluginiarnikuuakka aamma soorlu ukiut assigiinngitsunik ukiullit utoqqasaat, utoqqaanerit, meeqqat, inuusuttut inersimasut peqataasartut. Suu. Una aamma eqqaalaarsinnaavara, immiussinitsinni malunnarsigami inuusuttuullutik immaqa ajornartorsiornikut, soorlu ikiaroornartunut imigassat allanut saattoornikut. Qanoq ilillutik taanna timersuut iluaqutigalugu qaangersimagaat. Taamaattumik iluatinnartorujussuartut isigivara, taamaattorpassuaqaraat Kalaallit Nunaanni ajornartorsiortut inuusuttut, immaqa susassaaleqisut naluara. Aamma tamarmik arsaartartorusunik ajorput, badminton tamakkorasaallu soqutigineq ajorpaat. Kisianni una misilikkaangamikku Arctic Sport paasilerlugu, tassa uanga. Tassa uani tulluartoq. Taava taanna iluaqutigalugu inuunertik pitsaasumut ingerlalersittarpaat. Tassani aamma ersersipparput. Nuanneq, imaallaat aamma paasisaqarlualaarpunga timersuummut tunngasumik. Ditte G. Heilmann, Peter Jensenilu qujanaq piffissaqarfigigatsigut. Iluatsilluarisiullu aamma piviusulersaarutisi takutinnissaa. Qujan. Arctic Winter Gameseriarluarisilu. Qujan. Ja. Sisamanngorpat allanik soqutiginartunik sammisaqarluta aallakaatitsiumaarpugut, qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarinalu.